Kiedy tornado zbliża się do ich domu, mama chłopca nie traci ani sekundy i szykuje się na najgorsze. Najpierw przykleja na jego ramię naklejkę Lost i markerem wpisuje swój numer, żeby ratownicy mogli natychmiast zadzwonić. Potem wkłada lokalizator do opaski z Supermanem, śledzi go telefonem i solidnie przypina opaskę do kostki, na wypadek gdyby trafił do wody. Zakłada też kamizelkę ratunkową, by utrzymała go na powierzchni. Sięga po plastikową butelkę. Do połowy woda, do środka zgnieciona folia aluminiowa, a latarka mocno przyklejona taśmą. Ląduje obok syna i dorzuca jeszcze dodatkowe AirTagi do jego butów.